kita baru saja mendarat di Bandara Udara Internasional Soekarno-Hatta di Tangerang, Banten. Silakan tetap duduk, tetap mendengarkan suatu pengaman. Karena pesawat ini berhenti dengan membur ternyata dan satu pengaman telah dipadamkan. Apabila membuka tempat bagian kabin, mohon untuk berhati-hati agar tidak ada barang yang terjatuh. Sebelum meninggalkan pesawat, pastikan kembali seluruh barang bawaan kabin Anda tidak ada yang tertinggal. Perlu kami sampaikan sebagai salah satu bentuk penerapan protokol kesehatan. Setelah pintu pesawat dibuka dan sarana gerbaratan atau tangga telah tersedia, maka kami akan mengatur alur penurunan tamu yang hendak turun dari pesawat. Kami akan mempersilahkan tamu pada 5 baris kursi pertama, kemudian diikuti dengan tamu pada 5 baris kursi berikutnya, dan seterusnya. Kami juga menghimbau kepada seluruh tamu Lion Air untuk tidak mengambil bagasi terlebih dahulu pada tempat bagasi di atas, hingga tiba urutan sesuai dengan alur yang telah kami tentukan. Mohon untuk tetap menjaga jarak dengan tamu yang lainnya pada saat sedang turun dari pesawat. Akhirnya, kami ucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas penerbangan Anda bersama Lion Air. Good afternoon, ladies and gentlemen. We have just landed at Soekarno-Hatta International Airport of Tangerang, Banten. Please remain seated and fasten your seatbelt until the aircraft has come to a complete stop at the fasten seatbelt sign has been switched off. Please pay attention when opening the luggage bin and some items may fall out. Before disembark, please check your personal belongings so that nothing is left behind. We need to inform you as one of health protocol implementation. After the aircraft door is open and the aero bridge or stairs are available, we will arrange the flow of passengers to partition. We will invite passengers to the first 5 rows of seats, followed by passengers in the next 5 rows of seats, and so on. We also urge all Lion Air guests not to take luggage in the luggage bin above you until the turn arrives in accordance with the path that we have arranged. Please keep a distance from other passengers when disembarked. We would like to say goodbye to all passengers